بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. Aytmatnɣ, istmatnɣ. Ɣiklli bdda, ar bdda ntlli. Ḍiyya Dduzali, ar ntlli s ammas ljadid, ar ntlli s ammas lǧamahir, ɣ ammas n idrarn, ɣ udrar wala ɣ uzaɣar. Nlkm ɣilad Tafrawt. Nlkm ɣilad nnamaṭ lmusiqi lli ittawssan s ammas n tgudrart. Nlkm dar Izmaz. Izmaz Uzmza. Parce que Izmaz kkan-t ɣ ssebɛinat, ɣilad Izmaz Uzmza daɣ illa, bark Allah. Dar gmatnɣ Lḥsen Usalm ɣid ɣ ammas n Tefrawt. Lmunasaba, nra ad nissan is sul llan niɣ d ur llan. Nufa-tn-id llan ukan sul, bark Allah. Waxxa gmatnɣ Ssi Ibrahim Kuka, fllas iɛfu Ṛebbi, ntta ura d tafqirt-ns. Aytmatnɣ yaḍnin, lujad-nni n Ṛebbi tabaraka wa taɛala, ad asn-iṭwel ɣ ammas n leɛmer. Izmaz, ma tn ur issn ad tn-issn ɣ ammas n darnɣ akk n ṣṣbeḥ Ṛebbi. Izmaz, ya lɛadad n laɣani lmliḥ, fjjijnin, s rribab, d gmatnɣ Lḥsen Usalm, lli igan muxtariɛ. Ur d ɣir rribaba, llan dars rribabat yaḍnin meqqurnin, bark Allah. Yan ism-ns Aɣaws, ɣwad ism-ns Timqit. Timqit s lmeɛna, timqit n waman, zud ḥnina timqit n waman, bark Allah, akk n ṣṣbeḥ Ṛebbi. Idan, ɛla barakat Allah, gmatnɣ Lḥsen Usalm, tira d-is njemɛa ɣ ammas n lliqa ad d-ikkan lgddam, in ca Allah. Imik, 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 imik n tgudrart, bismillah. بارك الله، بارك الله. بارك الله، بارك الله. Izd rriḥ, izd iwaliyn, izd lmɛani, izd, bark Allah, Izmaz. Ya ɣaḥ uma deg-s. Bṣaraḥa, imsmd ɛzzanin, tmma rad d-kkiḥ bac ad d-lkmḥ ɣid, ad skrḥ d ammas Izmaz. Acku gan yat trabbut, nmḍl-tt-in. Nekkni liɛlamiyin, ṣṣaḥafa nmḍl-tt-in, talfaza tmḍl-tt-in, idaɛa tmḍl-tt-in, mḍln Izmaz. Walakin iga wala bedda ad tn-id daɣ nsseḥyu, iɣ t-inna Sidi Ṛebbi, s lajhad-nnun, d ammas n umawas-nnun kunni, ay ayt lmihrajanat, ɣ Tefrawt, ɣ Tznit, ɣ Tcayra, ɣ Ugadir, ɣ kaygat tasga, nra-kwn ad tɛawnm, ad d-tesbiddm Izmaz tikkelt yaḍni, hati llan ukan sul. Tikkelt yaḍni, imsmd ɛzzanin, ra wn-nini, lmuqar ad d-ikkan lgddam ad rad aḥ-isawel gmatnɣ Lḥsen Usalm, rad aḥ-smurgn tarabbut-nsn s kra n laɣani tiqdimin fjjijnin, brrkat, merḥba bikum tikkelt yaḍni daɣ. السلامة.